Dasar Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. Seperti rusa rindu sungaimu, jiwaku rindu Engkau. Kaulah Tuhan hasrat hatiku, ku rindu menyembah-Mu. Engkau kekuatan dan perisaiku, kepadamu rohku berserah. Kaulah Tuhan hasrat hatiku, ku rindu menyembah-Mu. Seperti rusa rindu sungaimu, jiwaku rindu Engkau. Kaulah Tuhan hasrat hatiku, ku rindu menyembah-Mu. Engkau kekuatan dan perisaiku, kepadamu rohku berserah. Kaulah Tuhan hasrat hatiku, ku rindu menyembah-Mu. Mari kita berdoa. Bapa di surga, kami ucap syukur ya Tuhan atas berkat-Mu ya Tuhan pada pagi ini ya Tuhan. Pada tahun baru ini ya Tuhan, kami ingin penyertaan Engkau ya Tuhan. Kami rindu akan Engkau ya Tuhan, seperti rusa rindukan sungai-Mu ya Tuhan. Kami rindukan Engkau ya Bapa. Bapa, kami serahkan semuanya dalam tangan Engkau ya Tuhan pada pagi ini. Kami berdoa Tuhan agar Engkau akan bersama dengan kami ya Tuhan. Berikan kami satu minda yang cergas, hati yang rela menerima sabda firman-Mu ya Tuhan, supaya sabda firman-Mu dapat mengubahkan kami ya Tuhan. Terima kasih ya Tuhan. Ini doa kami doakan dalam nama Yesus Kristus. Amin. Shalom dan selamat pagi kepada kita semua, saudara-saudari. Hari ini kita akan melihat daripada Amsal ya, Amsal 16 ayat 1 hingga 4 dan juga ayat 9. Saya akan bacakan untuk kita. Ayat 1. Manusia membuat rancangan, tetapi Allah yang memberikan keputusan. Setiap perbuatan orang mungkin baik pada pandangannya sendiri, tetapi Tuhan yang menilai maksud hatinya. Serahkanlah segala usahamu kepada Tuhan, maka rancanganmu akan berjaya. Segala yang dibuat Tuhan ada tujuannya, dan tujuan bagi orang jahat adalah kebinasaan. Ayat 9. Manusia membuat rancangan, tetapi Allah yang menentukan jalan hidup manusia. Nah, saudara-saudari, pada pagi ini saya ingin membawa kita satu tema, yaitu rencana Tuhan yang indah. Ya, rencana Tuhan yang indah. Pada tahun yang baru ini, kita semua mempunyai rancangan, ya, rencana kita sendiri, ya, rencana kita masing-masing. Nah, Raja Salomo adalah seorang yang paling bijak dalam zaman dahulu, dan di dalam Alkitab telah tertulis bahawa tidak ada seorang yang akan menjadi lebih berhikmat dan lebih bijak sepertinya. Bukan maksud Raja Salomo bahawa kita harus tunggu sehingga Allah berbicara dengan kita, barulah kita akan bergerak melakukan sesuatu. Tetapi sebelum kita membuat sesuatu, kita perlu minta hikmat dari Allah. Ya. Nah, kalau kita semua tahu, Raja Salomo sebelum dia menjadi seorang raja, dia meminta daripada Tuhan. Ya. Dia bukan minta kekayaan, dia bukan minta ingin menjadi seorang yang sangat berkasa sehingga semua orang akan takut akannya. Tidak, ia minta hikmat untuk memerintah, untuk menjaga orang ataupun umat-umat Allah. Ya.
Dan dengan itu Tuhan telah memberikan dia hikmat dan juga segala sesuatu yang tidak diminta oleh Raja Salomo, yaitu kekayaan, ya, kekayaan dan semua sekali dia berikan kepada Raja Salomo. Nah, di sini seperti apa yang saya katakan tadi, kita harus berdoa, ya. Kita yang sedang membuat rancangan, kita harus berdoa, ya, minta Tuhan untuk berikan kita hikmat Tuhan supaya apa yang kita rancangkan adalah selari dengan rencana Tuhan, ya. Kalau kita lihat dari dalam Tesalonika 1 Tesalonika 5 ayat 7, dia berkata, berdoalah sentiasa, ya, berdoalah sentiasa. Nah, adakah kita berdoa, ya, adakah kita berdoa dan minta Tuhan untuk memberikan kita rencana dia, atau kita lakukannya sendiri, ya? Adakah kita hanya melakukan dengan hikmat kita sendiri, ya? Adakah kita meletakkan Allah dalam rencana ataupun rancangan kita, ya, saudara-saudara? Nah, dalam Yeremia pasal 29 ayat 11 mengatakan, aku sendiri tahu akan rancanganku untuk kamu. Rancangan itu bukan untuk mencelakakan kamu, tetapi untuk kemakmuran kamu dan untuk memberikan masa depan yang kamu harap-harapkan. Ya, Tuhan telah memberikan ataupun telah membuat satu rancangan ataupun rencana bagi kita sesuai dengan diri kita secara pribadi, ya. Satu rancangan yang istimewa, satu rancangan yang indah bagi kita. Tapi kita harus minta hikmat daripada dia, ya, saudara-saudara. Jangan kita menggunakan pemikiran kita sendiri dan buat satu rancangan bagi kita, ya. Tapi kita berdoa, ya, berdoa dahulu, minta Tuhan, adakah ini rencana Engkau, ya Tuhan, pada tahun baru ini, ya. Saya harap kita semua telah membuat satu rancangan, tetapi kadang-kala rancangan itu tidak akan berjalan seperti apa yang kita fikirkan, ya. Tapi kita minta Tuhan untuk menolong kita, ya. Kita berdoa dan minta Tuhan untuk selarikan rancangan kita dengan rencana dia, ya. Maka kita sentiasa perlu adakan satu hubungan yang intim dengan Allah dalam doa dan membaca firman Tuhan, ya. Kita harus ada satu keintiman, satu perhubungan yang intim dengan Tuhan, ya. Jika kita sentiasa membaca firman Tuhan, kita akan ada satu hubungan yang intim dengan Tuhan, ya, saudara-saudari. So, pada hari ini saya harap kita dapat adakan satu perhubungan dengan Tuhan, ya, satu hubungan yang intim dengan Tuhan, supaya kita ada satu perhubungan dengan Tuhan dan kita akan tahu rencana dia bagi kita, ya, saudara-saudari. Supaya rencana dia yang indah itu akan kita lihat dan dapat kita rasai dan dapat kita mengikuti, ya, saudara-saudari. Nah, ini adalah satu persoalan bagi kita untuk kita renungkan hari ini. Adakah kita meletakkan Allah dalam perancangan kita secara pribadi, dalam keluarga kita, dan di dalam pelayanan kita, ya? Itu kita harus renungkan. Dan juga, adakah kita benar-benar mendengar suara Allah? Adakah kita mendengar benar-benar suara Allah? Ataupun suara kita sahaja? Kita akan berdoa sekarang, ya, saudara-saudari. Kita akan berdoa minta Tuhan untuk bersama dengan kita, ya. Mari kita berdoa untuk diri kita agar kita dapat membezakan suara Allah dan suara kita. Mari kita berdoa. Bapa di syurga, kami berucap syukur, ya Tuhan, atas firman Tuhan, dan kami berdoa Tuhan agar Engkau dapat mendengarkan kita, ya Tuhan, semasa kita berdoa meminta kepada Engkau, ya Tuhan. Kami berdoa Tuhan agar Engkau akan sentiasa bersama dengan kita, Tuhan, dan berikan kita hikmat supaya kita dapat membezakan suara Tuhan dan suara diri kita sendiri, ya Tuhan.
Kami berdoa Tuhan agar Engkau akan bersama dengan kita Tuhan. Dalam apa jua yang kami lakukan ya Tuhan, Engkau akan bersama dengan kami ya Tuhan. Engkau akan berikan kami hikmat dan kebijaksanaan untuk membezakan suara kami sendiri dan suara Engkau, supaya kami dapat mendengarkan Engkau dengan lebih teliti lagi, dan juga kami dapat menyesuaikan rencana kami ya Tuhan sesuai dengan rencana-Mu ya Tuhan bagi kita. Terima kasih Tuhan. Ya, doa kami doakan dalam nama Yesus Kristus. Amin. Seterusnya kita berdoa agar rencana Allah yang berlangsung dalam kehidupan kita dan pelayanan kita. Ya. Kita berdoa agar rencana Allah yang berlangsung dalam kehidupan kita dan pelayanan kita. Mari kita berdoa. Bapa di syurga, kami ucap syukur ya Tuhan atas rencana-Mu ya Tuhan sepanjang kehidupan kita sampai hari ini ya Tuhan. Kami juga berdoa Tuhan agar rencana-Mu ya Tuhan terus menerus berlangsung dalam kehidupan kita Tuhan, dalam pelayanan kita, dalam apa jua yang kami lakukan Tuhan, rencana-Mu yang harus berlangsung dalam kehidupan kita Tuhan. Kami serahkan pemikiran, hati dan segala sesuatu secara pribadi dalam tangan Engkau ya Tuhan, supaya Engkau akan berlangsung dalam kehidupan kita. Rencana Engkau akan berlangsung dalam kehidupan kita. Engkau akan menyertai kita Tuhan. Engkau akan pimpin kita. Engkau akan bantu kita Tuhan. Terima kasih Bapa. Terima kasih Tuhan. Dan doa kami doakan dalam nama Yesus Kristus. Amin. Semoga Tuhan berkati kita semua. Kita jumpa lagi pada esok hari. Shalom.